Bajet Sarawak 2026 disadang lebih agi progresif berpun ada pemujur Pegai Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg ti ngembiang menua tu ngelawak pemansang meruan serta inklusif. Sapi Menteri Bawah Opis Premier Perkara Korporat Pemadangan UKAS Dato' Abdullah Saidol Mada penganal tu berpelasar ke penduduk ekonomi ti entap kelimpah pemujur ngatur macam polisi pemansang. Sebab when I was in the stock exchange, part of my job is producing prospectus before a company got listed. So my area of expertise is corporate governance. So if Sarawak is a company, I think I can easily get this company got listed on the main board. Probably I get listed on the London Stock Exchange. It's of so much potential. It's so much profit. I mean the track record, published prospectus, financial record is good for the last 3 years. And then coming soon, dalam 2 minggu, 3 minggu lagi, Dewan akan bersidang and Yang Berhormat, I truly believe that he's going to announce a very attractive budget for 2026, more progressive. Yang madah ke perkara bahawa pengerami malam Segulai Sejalai Unit Komunikasi Awam Sarawak bergulai enggau bakir strategik Zon Tengah 2025 di Sibu hari Satu. Kelimpaharinya ia megak madah UKAS ngemeran ke pengawal bergulai enggau UPS berkaul ke bukai ti jadi pelasar pemadu engkeman ngenatai ke polisi enggau nerang inisiatif Perintah Sarawak ngagai rakyat Mayu. Mengadakan program, this engagement program with all the agencies and the persatuan and then the kementerian dan sebagainya. This is very important to us because we have been every now and then Yang Amat Berhormat Premier reminded us every now and then that there's so much things have been announced. Ambil bank, ambil bola belon, and then all those initiative for the students and everything. Now the question is whether the people understand what we are doing or do they really understand all the give from the government. Bertuju ke sebagai aku ia berengkah tahun Siti, UKAS berkaitan dengan pengawal besar matau tikas penguliah tiap bengkah unit ba UPS perintah serta agensi berkawal mengenai inisiatif perintah ungkup raya serta isu kebisinya di. Bermula daripada tahun hadapan, UKAS akan memantau dan melihat prestasi setiap unit komunikasi di setiap kementerian dan agensi. This has been a concern by premiers that some kementerian in their doing they make good announcements, kementerian-kementerian yang panas ni yang selalu keluar berita tentang air, elektrik, telekomunikasi and that required people yang selalu mendapat perhatian rakyat dalam masalah mereka. Tetapi kementerian ini memerlukan lebih proaktif in engaging and make quick announcements and engage with the media.